Masakra. Coraz lepiej. Pojechałem właśnie z Purmerend do Amsterdamu, jakieś 20 parę kilometrów. I co? Trasa Purmerend Kraków, ale w zasadzie Amsterdam Kraków. Planowana już od zeszłego roku, ale w końcu się udało. W końcu jadę. Piękna pogoda, bo przez tydzień padało, także średnio się zapowiadało, ale idealnie. Trasę poprowadziłem sobie tak trochę turystycznie, na pewno przez góry Harcu. I taki plan w zasadzie jest na pierwsze 20-30 godzin. Sekundkę, muszę skręcić. Nie. Plan jest taki, że za tydzień muszę być w pracy w poniedziałek, więc mam w zasadzie maks tydzień na przejazd. Trasa jakieś 1480, no powiedzmy 1500, więc przy 7 dniach wychodzi coś 210 dziennie, ale nie ukrywam, że fajnie by było trochę szybciej dojechać, więc plan na pierwszą nockę jest, żeby jechać nockę, czyli gdzieś wieczorem zobaczymy okolice Münster w Niemczech. Granica z Niemcami 195, Münster 275. No Harz, góry Harcu są na jakimś 500, więc trochę jest do przejechania. Zobaczymy, jak pójdzie. Ale maleństwo. Amsterdam. I oficjalnie Amsterdam, Dam Square, za mną Pałac Królewski. Zaraz ruszamy, jestem fantastycznie do tyłów z planem. Red light jest w prawo. Take left. Ja, dogoniłem was. Piękna pogoda. Wiatr idealnie się złożyło, bo jest jakieś 18-20 w plecy, z boku. Idealnie. Że poniżej 30 w zasadzie się nie schodzi. Są odcinki po 36-7. Także wybitnie. Wybitnie.
wydaje się, że wjeżdżam mniej więcej w rejony parku Hohe-Welwe. Piękny park, z tego co pamiętam, chyba byłem tu raz. Zobaczymy, bo trasa sobie wyznaczyłem przez niego chyba. A potem się okazało, że w zasadzie to tam jest wstęp, bramki. Chyba jest spora szansa, że ta trasa, którą sobie ułożyłem, to się odbije od zamkniętej bramki, więc będę musiał szukać pewnie wjazdu. Zobaczymy. Na razie jest pięknie. Jakkolwiek. Rzadko spotykany asfalt w Holandii. Jak pojawiły się jakieś lekkie pofałdowania terenu, nawet nie górki, bo widzicie tu górki. I jakoś tak wszystko zwolniło. Tak troszkę morale. Może za bardzo pocisnąłem na początku, bo pierwsza setka średnia 27 z przystankiem na promie na Amsterdam. Do Amsterdamu jakieś 20 minut, także troszkę szybko. Także chillaucik na razie. Gdzieś ten Apeldoorn tam majaczy za drzewami. Jakiś krótki postój może za chwilę i dalej. Tak właśnie sobie myślałem, że chyba jeszcze do mnie tak naprawdę nie dotarło, że faktycznie w końcu jadę Amsterdam-Kraków. Jak na razie to lecę jak dzik. O co? Kto to wie, ale odnośnie chyba właśnie trafiłem na zamkniętą bramę parku. To jest po prostu tak jak u nas dla zwierzaków. Znaczy dla zwierzaków. Żeby nie wyłaziły. No. To. O, wracając do tematu ciśnienia. Cisnę od początku, kurde, średnia 27 z przystankiem na prom. Lecę, dopinam się do jakiejś grupy kolarzy, kurde, lecimy 4 dychy. Ja objuczony jak koń. Waży to jak po prostu... Po co? Po co? Jeszcze mam, kurczę, założone całą noc i cały dzień jazdy. Chłopie, ogarnij się. Ale myślę, że tak jeszcze do wieczora będzie takie tempo, a dopiero po wieczorze trochę zwolni i pojadę normalnie, bo przecież nie da się tak cały czas. Nawet jakieś piaseczki się znalazły. Morale trochę niskie, pogubiłem się. Więc tak, stację benzynową przejechałem, nie wiem jak. Następna za 100 chyba jest, czy 80. Stwierdziłem, że muszę coś znaleźć.
do picia. Jeden camping wjechałem, pogubiłem się, musiałem wyjechać tą samą drogą. Drugi udało się znaleźć, czy po drodze wszystko. Ja akurat miał sklep otwarty, więc trochę się zaopatrzyłem. Na nieszczęście sobie ułożyłem tak trasę przez jakieś piaski i trochę nie czułem się na siłach, nie chciałem mi się, zdemotywowałoby mnie to już zupełnie. Więc sobie zrobiłem objazd. No i to teraz tak kminie dalszy objazd, bo z jednego objazdu wynika drugi, ale do przodu. Jeśli ciśnie się małuje, to tak jest potem. Chyba mnie lekka bomba złapała. Musiałem sobie zrobić przystanek na małe jedzenie. Potem te objazdy. Przez jakieś piaski sobie ułożyłem. Nawet nie wiem, kiedy mam piasek na czole. Nie wiem jak. Ale jest lepiej. Jest lepiej. Dojeżdżam do Diren. Z Diren już w zasadzie jest skręt. Trasa już jest konkretnie na wschód. Już nie pamiętam, który to jest, 130 któryś. 146. 146, czyli granica za 50 km. To jakieś 2 godzinki. Oczywiście plan cały czas ulega zmianie. Zacząłem się nawet zastanawiać, czy koło Münster nie zacząć szukać może jakiegoś noclegu na dzisiaj. Chociaż o której ja tam będę, kurde. No zobaczymy, to jak się zaczyna, to powoli zaczynam się wykruszać. Czarny kitek, no na szczęście. I kitku. I'm not gonna make it, I'm not gonna make it. Ze szczerego pola mam wjechać w drugie szczere pole. Well, let's go for it. No i w zasadzie gravel w Holandii przydaje się tylko po to. Miałem oficjalnie pierwszy pościg psi w Holandii. Taki mały wypierdek zaskoczył. No, ale nie chciał specjalnie jakoś lecieć, ale no, start miał dobry. No już drugi mnie chciał podjadać. Właśnie jakieś takie się... Spokojne robię, jak się na wschód jedzie. ...184 kilometr. Dojeżdżam do Groenlo. To się mówi może pewnie inaczej. Tam mam nadzieję, że coś zjem.
I zastanowię się, bo kurczę, coraz bardziej mi chodzi myśl po głowie, że nie wiem, czy mi się chce dzisiaj nockę jechać. W zasadzie po co? Czy jakaś ambicja się włączyła? Ma być zimno, ma być 10 stopni. Więc nie wiem, czy gdzieś w okolicach Münster może tam bym poszukał jakiegoś hoteliku. I tak cała trasa, jakby rozkładając ją na tydzień, to muszę zrobić jakieś 211 dziennie. Münster jest na jakimś 275, więc spokojnie. Okej. Au! Cześć myszko. Jejku. Także myślę, że byłoby ok. Ale na razie jadę. Jeszcze to nie jest... nie zdecydowałem. Jest 18. Jakiś 190 kilometr. Coraz bardziej się skłaniam ku temu, żeby jednak może nie do Münstera, ale gdzieś tam wcześniej mam jakąś restaurację, hotel, chyba jakieś 40-50 stąd, czyli z 2 godzinki. Zatrzymam się w Grenlo, zadzwonię do nich, zobaczę jaka jest sytuacja i będziemy rozkminiać co dalej. Chyba tak będzie, bo już się nastawiłem, że nie jadę nocki. Leszcz. Wygląda przyjemnie. Się zastanawiałem, gdzie ci wszyscy ludzie są. No i siedzą na rynku. I wjeżdżam do Niemiec. Aldrenia Stwaja. Oczywiście miałem tam jechać. Że się tak brzydko wyrażę, ale... I wjeżdżam z powrotem do Holandii. Kurczę, muszę trochę przyspieszyć, bo sobie zabukowałem już zabukowałem hotel w Bielerbeck. Babeczka będzie na mnie czekać jakieś 50 km. Więc muszę się trochę sprężyć. Almsig mi zostało do noclegu jakieś, nie wiem, 25-30 może, lekko ponad godzinkę. No wystarczy na dzisiaj. Nie chcę mi się, nie wyspałem się wczoraj. Jedzie się przyjemnie, no kurczę. Niemiecka wieś. Dziewięć minut do dzisiejszego miejsca spoczynku. 250. Doszedłem do wniosku, skurcz, no mi się to nie działo. Doszedłem do wniosku, że w sumie to jest mój urlop, nikt mnie nie goni, chyba o tym już mówiłem. W każdym bądź razie, żadne ultra, nikt mnie nie goni, żadna klasyfikacja. Po co mam się spieszyć?
Myślę, że podzielę sobie chyba cały dojazd na te 200 parę codziennie i tak będę robił. Jeszcze ostatnie minuty wsią niemiecką. Gdzieś tam jakieś kościelisko wystaje. To już pewnie Billerbeck. Mam jakieś 8 minut, mi Google Maps mówi. Jedziemy. Google, you're alive? Turn left onto Gerbergesstrasse, then your destination will be on the left. Ooh, already? Alright. Opuściłem moje schronienie. Jest 10:08. Późno, ale nie narzekajmy. Plan na dzisiaj w zasadzie to samo co wczoraj, znaczy w zasadzie taki jaki był optymalny, czyli pod góry Harcu do Sesen, czyli też 250-260 dzisiaj. Zobaczymy jak się uda, zastanawiam się jeszcze nad górami Harcu, czy nie zmodyfikować trochę mapy. Zobaczymy. No nie wiem co z moim napędem, coś zaczyna szwankować. Chciałem go... Te objazdy tutaj zaczynają mnie prześladować, ale widzę, że my możemy. Jechałem z tamtej strony normalnie w objazd, a tu mi nie pozwalają wyjechać. Się muszę jakoś przebić bokiem. Great. Oh, great. That's awesome. Gdzieś powoli dojeżdżam do Münster. O wilku mowa. Münster. Właśnie minąłem tablicę. Spostrzegawczość dzisiaj 1. No w każdym razie. Tak. Chyba największe miasto po drodze. Nie wiem, jakoś morale na razie średnie, bo coś kolanko mi lewe tak się delikatnie odzywa. Tak to jest, jak się 2 tygodnie nie jeździ na rowerze i od razu człowiek się porywa na długie dystanse. Nie róbcie tego. Także spokojnie. Trochę średnia trasa w tym momencie.
Ale tego wieje jeszcze prosto w twarz. Miało wiać, ale nie aż tak. Obawiam się, że tak może być cały dzień. Nie taka trasa, ale taki wiatr. Myślę, że jak coś znajdę, jakiś sklep, to może mały przystanek, bo muszę siodełko chyba obniżyć o milimetr, kurtkę schować, garnąć się. Ale ogólnie przyjemnie. Jakoś dzisiaj morale słabe. Nie wiem, ten wiatr chyba kurczę załatwia dużo. Tego to kolanko tak wydaje mi się, że przechodzi. Chyba przechodzi. Obniżyłem sobie tak o pół milimetra siodełko, bo chyba za wysoko było. Jak na lotnisku jak składałem, to chyba delikatnie za wysoko dałem. Się odezwało dopiero teraz, ale no tak się jedzie jak pod wiatr. No. Jeszcze do tego wymyśliłem sobie trasę. Ten kawałek miał być na noc, więc wrzuciłem sobie przez małe miasteczka, centra. Myślę, zobaczę sobie w nocy małe miasteczka, tutaj fajnie. No tylko, że trafiłem 11 jest. Więc ruch jak nie wiem, światła co chwilę. Nie, nawet nie patrzę ile przejechałem, bo szkoda. Subway. Szparek, zaczynamy od szpara. Tankowanie zapasów. Jeszcze jedno, dlaczego nie należy zostawiać roweru przed dłuższym wyjazdem sam na sam z siostrą. Zajęło mi jakieś 7 godzin, zanim znalazłem to. No. Nic nie widać, ale Już nie pamiętam. Nie powiem, żeby ten dzień należał do najlepszych. Do tego trasa, którą ułożyłem na nockę. Te miasta, ruch, kurde, co chwilę, ale chyba nie wiem, czy też są tak skonstruowane, że kurde, co miasteczko to muszą być światła. Wybija z rytmu okrutnie. Okrutnie. To w porównaniu do Holandii nie ma co porównywać w ogóle. To jest liczba bezkolizyjnych skrzyżowań. Tutaj w zasadzie zero. Chyba jeden z tych dni, kiedy... Ale walczę z tym. Kolano już jest super. Kolano jest super. Jezus. Właśnie przejechałem koło netto, na którym był termometr plus 39 słońca. Bąka do podglądania tutaj ptaszków. Jechałem do Bielefeld. Nie tu mam jechać. Żeby to mi Garmin powiedział. Wow. Thanks, Garmin.
Kolejny przystanek. Tego mój profil wysokościowy chyba nie pokazał. Niewątpliwie zaczyna się fałdować podłoga. Tego jest gorąco piekielnie. No co, stanę, żeby w cieniu posiedzieć, no bez sensu, co mi to da. Jest aż tak gorąco. Jest tak na granicy. O rany, jeszcze większe pagórki przede mną. Takie okoliczności przyrody ładne. Z prawej pola, po lewej plus wiatraki, pola plus wiatraki, przede mną górka. Wspomniałem o słońcu. Napiernicza jak dzikie. Jest jeszcze słońce. O rany. Wyjmij sobie. Kolejny fakat GPS-owy. GPS mi mówi jedź prosto, a na co masz? Great. Znalazłeś się? No. Ej cholera. Mały przystanek na przegrupowanie sił i trochę jednak cienia, bo jest masakra. Do mojego celu, do CSN mam jeszcze 100. Jest za 20:16. Ciężko. Ciężko. A się troszkę wkopałem, bo faktycznie sobie nie sprawdziłem profilu na drugi dzień. Kurde, teraz patrzyłem na mapkę na szybko, a tu taki placek, kurde, pofałdowany, w którym jestem, że strach. Jakby super fajny teren do jeżdżenia, ale kurde, nie jak jest 26 stopni i nie jak jestem mocno w plecy. Ta setka za Münsterem, kurczę, z tymi miasteczkami dała strasznie. No, notorycznie były momenty, że fajnie się jechało 30-40, gdzieś tam z górki, nie z górki i buch światła i buch jakieś wyjazdy, przejazdy, objazdy i znowu i stanie 2 minuty i stanie 10 sekund na światłach i znowu strasznie upierdliwe.
Kurde. Czeluści. Czyli zatrzymałem się na chwilę w cieniu. Ogarnąłem Google Mapę, mówię, kurde, jak najszybsza trasa Google teraz. A on mówi, mniej wzgórz. Ja mówię, dobra. I co? Wyszło na to, że końcówka jest dokładnie ta sama, co ja mam w GPS-ie, więc tak sobie jedziemy i tak sobie słuchałem Google, jak mi opowiada, co mi się na GPS-ie dzieje. Aj. Okay, it's gonna be good. In 200 meters, continue on to K47. Do Einbach jeszcze 10 km, tam chyba poszukam czegoś do przekimania się. Chyba, że fantastycznie nic nie będzie, no to jadę do Sesen, ale kurde, jest już 7 za... Chciałbym się w końcu wyspać, no. Dzisiaj też wstałem o 3. Gdzieś mnie tak trochę odbiło od tej głównej. A miało być 3 km. Jest coraz lepiej. Bateria pada w GPS-ie, kurde, ludzie. Znalazłem nocleg. Nie Weinberg, bo tutaj szaleli z cenami. I wczoraj zapłaciłem więcej niż chciałem. Tanie hotele, które miałem zapisane w Weinberg, nie odpowiadały. Gdzieś tam po drodze, trochę za Einbeck, znalazłem miejsce, taki przydrożny, restauracja, hotel za całkiem przyjemne, przyzwoite pieniądze. Przejazd. Za całkiem przyzwoite pieniądze jak na tutejsze warunki, więc jadę, jest kwestia 10 minut, a teraz już 5. I na dzisiaj koniec, zobaczymy, muszę siąść i przeanalizować plany na jutro, bo tak czuję, że się wkopuję momentami, a fajnie by było, kurczę, się trochę pocieszyć, a nie cisnąć jak głupi. Chociaż tak jak mówiłem, po górach Harcu, po górach Harcu już powinno trochę być łatwiej z tym planowaniem. Zobaczymy. Prysznic.